Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ерысты фӕстиуджытӕ ӕмӕ дарддӕры фӕндтӕ практикон ӕхсӕнӕй ерысты организатортӕн уыд пресс-конференци. Гуырдзыстоны сӕвзӕргӕ ӕндыгъд уавӕр хуссарирыстойнаг экспертты хъуыды ацы фарсты фӕдыл. Хорз уавӕртӕ спортӕй архайынӕн. Дзауӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ районы фӕсивӕдӕн балӕвар кодтой спортивон инвентарь. Спорты ацы хуызы уагӕвӕрд йӕ равзӕрды истори ӕмӕ йӕ райтынг кӕныны фарстытыл ӕрдзырдтой практикон ӕхсӕнӕй ӕхсӕнадӕмон ерысты организатортӕ пресс-конференцийы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны спорты ацы хуыз кӕд нырма ӕрӕджы фӕзынд, уӕддӕр ӕм здӕхт цӕуы стыр хъусдард ӕмӕ ерысты дӕр уагъд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Пресс-конференцийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон ерыстӕ практикон ӕхстӕй. Хайад сӕ райстой 100 спортсменӕй фылдӕр, уыдоны хсӕн куыд Уӕрӕсейы, афтӕ ӕввахс фӕсарӕйнаг бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Ацы егъау мадзалы фӕлгӕтты организатортӕ хуынд ӕрцыдысты пресс-конференцимӕ. Уыдон ӕрдзырдтой ацы спорты уагӕвӕрдтыл йӕ равзӕрды историйыл, Хуссар Ирыстоны абоны бон цы бынат бацахста иннӕ спорты дӕсныты хсӕн, уыдӕтты фӕдыл. Санкт-Петербурджы практикон ӕхстыты цӕдисы сӕргълӕууӕг Ӕлборты Алан банысан кодта, ерыстӕ уагъд кӕй цӕуынц бӕрзонд ӕмвӕзадыл, куыд фарон, афтӕ ацы аз дӕр спортсментӕ ӕвдисынц цӕттӕдзинад. Южная Осетия, как страна дружеская, предложила нам помощь и для Российской Федерации предоставила уже второй год подряд площадку для проведения международного соревнования. Это очень важный шаг, именно такое дружеское плечо, которое позволит российским в основном спортсменам принять участие в международных соревнованиях. Но как выяснилось, что многие стрелки, спортсмены этого вида спорта со всех уголков мира, узнав про то, что здесь проходит такое соревнование, с удовольствием согласились принять здесь участие, потому что для всех посоревноваться с стрелками высокого уровня, а я повторюсь, еще у нас и в России, и в Южной Осетии очень много стрелков высокого уровня, и посоревноваться с ними – это такая большая возможность. Ӕлборты Алан ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта Хуссар Ирыстоны кӕй ис уникалон ӕхсыны бынат, зӕгъгӕ дзы фӕлварӕнтӕ уадзынӕн ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Оказалось, что такого рода стрельбищ нет нигде в мире. Это все упражнения были встроены в естественный ландшафт. Спортсменам приходилось выполнять такие вещи, которые они у себя в своих стрельбищах никогда не видели. И оказалось, что многие не готовы именно к вызову стрельбы на открытом стрельбище. Это и покрытие, это и мишени, это и погодные условия. Грязь, дождь. Да. Так что это был такой бесценный опыт, который все, конечно, участники этих соревнований увезут с собой по своим домам и будут долго про это рассказывать. Ацы темӕйыл дзургӕйӕ Уӕрӕсейы практикон ӕхстыты федерацийы президент Антон Назаров банысан кодта, спортсментӕн алкӕцы ерыс дӕр кӕй у стыр ахъаз. Как только включается таймер, человек понимает, что время пошло, и он не должен ни секунды, ни доли ее потерять, включается механизм стресса. И люди под этим стрессом делают совершенно иногда чудесные вещи, которые, может быть, в себе, может быть, и не ожидали, да, без стресса. Для новичка стресс на соревновании такого уровня умножается на 2, на 3. Поэтому если он подготовлен правильным тренером, правильно подведен к этому соревнованию, он, безусловно, будет испытывать стресс, но стресс хорошего толка. Он из него обязательно изымет определенный ценный опыт, что он правильно сделал, что он сделал неправильно, и для него в спортивной карьере это останется очень ярким событием. Ӕхсӕнадӕмон ерысты хайад исынц сылгоймӕгтӕ дӕр. Уыдонӕн дӕр ис хорз ӕнтыстытӕ, банысан кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны практикон ӕхстыты цӕдисы уӕнг Тедеты Андрей. У нас есть девушки-стрелки, они в прошлом году выступали в дисциплине карабин, и в этом году, соответственно, они решили поддержать и пистолетное мероприятие, и тоже выступают довольно-таки успешно. Самое главное, что им нравится, и я думаю, что это вид спорта, который, в общем, в наше время каждый должен освоить. Хуссар Ирыстоны спорты ацы хуыз фӕзынд хӕрзӕрӕджы, фӕлӕ йӕм здӕхт цӕуы стыр хъусдард. Цымыдис ӕвзарын кӕны куыд нӕлгоймӕгтӕм, афтӕ сылгоймӕгтӕм дӕр. Ӕлборты Алан ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, уымӕ ноябры мӕйӕ Хуссар Ирыстоны спортивон ӕхсӕнклубы инструктортӕн уагъд цӕудзӕн квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн мастер-класстӕ ӕмӕ лекцитӕ. Мадзалы организатортӕ ма банысан кодтой, ома ацы дӕсныйад аккаг бынат бацахсдзӕн Хуссар Ирыстоны ӕмӕ слӕудзӕн хъӕбысӕйхӕст ӕмӕ боксы ӕмрӕнхъ. Гобозтагонд Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ парти Гуырдзиаг бӕллиц фӕуӕлахиз ӕвзӕрстыты, фӕлӕ ууыл разы нӕу оппозици ӕмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны протестон акцимӕ. Сыхаг бӕстӕйы сӕвзӕргӕ ӕндыгъд уавӕрмӕ лӕмбынӕг сӕ хъус дарынц нӕ республикӕйы эксперттӕ дӕр ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ раргом кодтой нӕ исӕн къордӕн. Гуырдзыстоны хицауады парти Гуырдзиаг бӕллиц нӕ бауадздзӕн оппозицийы протесттӕ ӕмӕ майдан сфӕлхатт кӕнын, нымайынц эксперттӕ. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Гуырдзиаг бӕллиц ӕрӕмбырд кодта ӕвзарджыты фылдӕр ӕмӕ нысан кӕны йӕ уӕлахиз. Оппозици та йӕхи цӕттӕ кӕны протесты иумиаг акцимӕ. Хуссар Ирыстон лӕмбынӕгӕй йӕ хъус дары Гуырдзыстоны уавӕрмӕ. Политологтӕ нымайынц, ӕввахс рӕстӕджы хицауадӕн кӕй уыдзӕн сӕ уавӕр скъуыддзаггӕнӕн. Что касается дальнейших вариантов развития событий, то, мне кажется, там вырисовывается несколько как бы возможных сценариев. Значит, сценарий первый – это если оппозиция, в принципе, осознает, что протесты и отказ от мандатов – это для нее тупиковый путь, и вернется в парламент. Там у нее, в принципе, кто бы что ни говорил, но у прозападной грузинской оппозиции достаточно прочные позиции, пользуясь полученными процентами, они, в принципе, могут довести дело до парламентского кризиса и до новых выборов. Но дело в том, что, учитывая те тенденции, которые происходят и в самой Грузии, и вокруг нее, учитывая, что, в принципе, западные страны пока что не проявляют особого энтузиазма в отношении того, чтобы поддержать какие-то революционные сценарии в самой Грузии, тому есть, в принципе, определенные объяснения, и главное из них это то, что в Америке, самой Америке предстоят президентские выборы, которые еще неизвестно чем закончатся. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ Гуырдзиаг бӕллиц цӕрджыты йӕхирдӕм ӕрзылдта экономикӕ сӕндидзын кӕныны ныфсӕвӕрӕнты фӕрцы ӕмӕ Уӕрӕсеимӕ бастдзинӕдтӕ фӕтыхджындӕр кӕнынмӕ. В свою очередь, грузинская мечта, она смогла опереться на поддержку простого населения, особенно в регионах Грузии. Очень значительную поддержку она получила в тех регионах, где проживают азербайджанцы и армяне, которые, в общем-то, изначально были настроены достаточно критично в отношении Запада и прозападных партий. Так что в целом те прогнозы, те моменты, которые были до выборов, перед выборами, они в основной своей массе оправдались. Тбилисы уавӕр цадӕггай ӕндыгъддӕр кӕны. Гӕнӕн ис ӕмӕ рахиза уӕнгты змӕстытӕм, цырен сӕ кӕнынц еврочиновниктӕ. Неизвестно, чем закончится. То есть там баланс сил очень такой шаткий, и там прогнозы тоже весьма разнятся. Поэтому как бы западные страны, нет у них как бы единого фронта, нет у них сейчас как бы тех ресурсов и тех возможностей, чтобы с легкостью сразу же санкционировать цветной переворот, как это было на Украине в 2014 году. То есть внешний как бы контекст, он все-таки серьезно отличается, поэтому не факт, что значит, грузинская оппозиция, если начнет какие-то оппозиционные, какие-то уличные протесты, она сможет получить такую же мощную поддержку, как, например, украинская оппозиция в 2014 году. То есть это тоже надо учитывать. Изӕры оппозици фӕнд кӕны митинг ауадзын. Уазӕгты Юри куыд нымайы, афтӕмӕй Гуырдзиаг бӕллиц гӕнӕн ис ӕмӕ ма бауадза Украинӕйы хъысмӕт сфӕлхатт кӕнын ӕмӕ ацӕудзӕн йӕхи фӕндагыл. Эти сценарии наиболее радикальные, если вдруг грузинская оппозиция действительно начнет масштабные протесты с целью захвата власти. То есть, ну, такой вариант тоже нельзя сбрасывать со счетов. По крайней мере, именно к этому сценарию очень активно оппозиционных лидеров сейчас призывают грузинские боевики со своих ресурсов. Они их упрекают в нерешительности и всячески подталкивают к тому, что нужно выйти на улицы и захватить власть. То есть такие горячие головы в Грузии, как всегда, имеются. И как бы такой сценарий тоже не исключен. Но как бы это самый такой травматический и самый трагический сценарий и для самой Грузии, поскольку там может повлечь за собой очень непредсказуемые последствия, да и для самой оппозиции, потому что, в принципе, как показала ситуация, они оттолкнули от себя очень многих представителей грузинского общества именно из-за радикальной риторики и именно из опасений в плане того, что в случае прихода к власти оппозиции могут быть какие-то осложнения, могут быть какие-то конфликты и так далее, и так далее. То есть, в принципе, большинство грузинского общества, оно сейчас не поддерживает подобный радикальный сценарий ни внутри страны, ни в сфере внешней политики. То есть, в принципе, эти настроения, они достаточно легко понятны, их достаточно легко понять, и они достаточно обоснованы в плане того, что простое население, оно хочет жить в мире и стабильности. И кроме того, среди грузинского населения есть очень серьезное разочарование в оппозиционном сегменте в силу того, что там отсутствуют реальные яркие лидеры, есть множество как бы разношерстных компаний оппозиционных, скажем так, оппозиционных групп, которые постоянно грызутся друг с другом и никакой альтернативы обществу, в принципе, предложить не могут. Поэтому в такой ситуации как бы представить их в роли таких лидеров, способных возглавить какие-то жесткие силовые решения, ну, как-то это достаточно такой сложный сценарий, достаточно такая сложная такая перспектива. Уыцы рӕстӕджы аналитикты прогнозмӕ гӕсгӕ ныгуылӕйнаг бӕстӕтӕ нӕ ратдзысты сӕ позицитӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕвзӕрсты фӕстиуджытӕ официалонӕй фехъусын кӕныны фӕстӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уа провокацитӕ. При прямой мощной поддержке со стороны западных стран, даже тех ресурсов, которые сейчас есть у грузинской оппозиции, их, в принципе, вполне достаточно, чтобы устроить там определенные какие-то беспорядки, определенные какие-то моменты. Но пока что по первой реакции западных стран, которые мы можем проследить, там прямо ярко такой четко выраженной линии на поддержку протеста не прослеживается. То есть пока явно идут какие-то закулисные переговоры, судя по некоторым заявлениям, по некоторым комментариям со стороны там западных представителей западных государств, со стороны международных организаций, я думаю, что торг будет идти вокруг формирования будущего правительства. Вокруг формирования будущего правительства и вокруг каких-то основных моментов в политике грузинской мечты. То есть то, что прозвучало от Кобахидзе о том, что Грузия не будет восстанавливать дипломатические отношения с Россией, мне кажется, это тоже один из элементов торга. То есть ведутся закулисные переговоры, и в зависимости от их результатов уже можно будет ожидать каких-то реальных каких-то действий в ту или иную сторону в пользу того или иного сценария. То есть, иными словами, грузинская оппозиция, в принципе, показывает себя абсолютно не самостоятельной силой. И как бы даже в тот момент, когда они, значит, заявляют о том, что не признают выборы, что якобы выборы у них украли, даже в те моменты они по-прежнему зависимы от своих как бы западных кураторов. Хуссар Ирыстоны хицауад йӕ хъус дары сыхаг Гуырдзыстоны уавӕрмӕ. Ӕдасдзинады тыххӕй ист ӕрцыдысты уӕлӕмхас мадзӕлттӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Кърозы хъӕуы ботаникон бӕласдон саразын ӕмӕ дарддӕры ӕмгуысткӕнынады фарстытӕ. Уыдон фӕдыл ныхас цыд паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим ӕмӕ Уӕрӕсейаг зонадон центры ботаникон бӕласдоны къухдариуӕггӕнӕг Юрий Плугатарӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Хъырыммӕ ма йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты Тедеты Вадимӕн уыд ӕндӕр фембӕлдтытӕ дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим ӕмӕ Уӕрӕсейаг академийы национ зонадон центры ботаникон бӕласдоны къухдариуӕггӕнӕг Юрий Плугатарӕн фембӕлд уыд Хъырымы. Дзырд цыд дарддӕры ӕмгуыстады фарстытыл. Юрий Плугатар бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Аланы номыл. Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 15 азы сӕххӕсты цытӕн хорзӕх ын кӕй саккаг кодта, уый тыххӕй. Дарддӕр Тедеты Вадим куыд банысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы къухдариуӕгад лӕууы ахӕм инициативӕйы фарс, цӕмӕй инвестицион программӕмӕ раразмӕ кӕна ботаникон бӕласдон саразыны фарст. По приглашению директора Никитского ботанического сада Юрия Владимировича Плугатаря делегация Юго-Осетинского университета приняли участие в работе научно-практической конференции. Но параллельно мы провели ряд рабочих встреч, в первую очередь о содействии Никитского ботанического сада в создании на территории Южной Осетии нашего ботанического сада, это в селении Кроз. У меня будет встреча с премьер-министром нашей республики. Делаем все возможное, чтобы включить именно создание ботанического сада у нас в Южной Осетии в инвестпрограмму. В рамках именно инвестпрограммы оно будет финансироваться. Сегодня уже есть принципиальное согласие руководства республики огородить участок. Благодаря президенту, благодаря правительству нам сейчас выделят деньги, что мы просто его пока закрыли участок, огородили участок. Какие-то уже небольшие работы будем проводить силами именно университета. Ботаникон бӕласдон фӕнд кӕнынц Кърозы хъӕу саразын. Йӕ территорийыл уыдзӕн хосгӕрдӕджытӕ ӕмӕ цайы ӕмбырдгӕндтӕ уадзыны фӕзуат. Ректоры куырдиатмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейаг зонӕдты академийы национ зонадон центр ӕнӕаргъӕй ӕрӕвнӕлдта паддзахадон университеты цур ботаникон бӕласдон ӕмӕ флорӕйы музейы проект цӕттӕ кӕнынмӕ. Хочется также отметить, что мы договорились с Юрием Владимировичем Плуготарем о создании совместной экспедиции на территории Южной Осетии, чтобы ученые Никитского ботанического сада, сотрудники и студенты нашего университета Юго-Осетинского исследовали именно флору Южной Осетии. У нас уникальные места, у нас огромное разнообразие лекарственных трав. И мы планируем, когда мы разобьем и ботанический сад, там будут еще и у нас небольшие лаборатории по изучению и по расфасовке лекарственных трав и чайных сборов. Ботаникон бӕласдон Хуссар Ирыстойнаг студенттӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг ахуыргӕнӕндӕттӕн суыдзӕн ӕрмӕст зонадон иртасӕн ӕмӕ зонадон фӕзуат нӕ, фӕлӕ ма фенддаг бынат дӕр. Ректор ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, развӕлгъау цӕттӕ кӕй у проект план-эскиз дӕр. Абон паддзахадон университеты кусы зоологийы уникалон музей. Уым ӕмбырд ис Хуссар Ирыстоны ӕппӕт фаунӕ. Логикӕмӕ гӕсгӕ хорз уаид, цы ботаникон бӕласдон хъавынц саразынмӕ, уый территорийыл флорӕйы музей саразын дӕр, банысан кодта Тедеты Вадим. Уже сегодня по моей просьбе они на безвозмездной основе для нас разрабатывают проект этого ботанического сада. Эскизы мне они уже показали. Но этот эскиз, он пока предварительный. Но самое главное, чтобы мы поняли, это будет огороженный участок 4 гектара земли. И хочется также отметить, что мы должны там еще сделать некую зону отдыха для наших студентов, для наших сотрудников, а также будем там проводить летние научные школы по биологии, по ботанике и по другим направлениям. Юрий Плугатар баныфсӕвӕрдта, ӕнӕаргъӕй ботаникон бӕласдоны стӕм талатӕ ӕмӕ зайӕгойтӕй сифтонг кӕнынӕн баххуыс кӕнын. Редко сегодня в современных условиях где-нибудь создается ботанический сад, потому что это очень накладно, это все очень сложно. Тем не менее, это касается и музейных комплексов, тем не менее, университет создал свой музей, относительно это было недавно, причем без бюджетной нагрузки, скажем так. Что касается проектируемого ботанического сада, предполагается именно бюджетное финансирование, но частично мы потом это все отработаем. Хъырыммӕ ма йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы ректорӕн фембӕлд уыд Уӕрӕсейы Федерацийы талатӕ ӕмӕ зайӕгойтӕ чи хъомыл кӕны, уыцы ассоциацийы правленийы сӕрдар, декоративон зайӕгойты питомникы директор Александр Безмятерныхимӕ. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй цӕттӕ у ӕнӕаргъӕй сӕ садзӕн ӕрмӕджытӕй сифтонг кӕнынмӕ. Йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы ма Никитский ботаникон бӕласдоны къухдариӕгады инициативӕмӕ гӕсгӕ Тедеты Вадим, Юрий Плугатар ӕмӕ Донецкы ботаникон бӕласдоны директор Светлана Приходько хайад райстой Республикӕ Хуссар Ирыстон, Хъырымы Республикӕ ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы хӕлардзинады цытӕн парк Приморскийы бӕлӕсты талатӕ садзыны мадзалы. Чысиаты Динара, Гӕззаты Елена, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Фӕхуыздӕр уыдзӕн сӕ спортивон цӕттӕдзинад. Дзауы районӕй Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ равдыстой хорз хъӕппӕрис ӕмӕ районы фӕсивӕдӕн самал кодтой спортивон инвентарь. Зӕгъӕн ис, ныр уыдон пайдаимӕ кӕй ӕрвитдзысты сӕ сӕрибар рӕстӕг. Хӕстонты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдоны фӕнд у районы стадион спортивон инвентарӕй кӕронмӕ сифтонг кӕнын. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хӕстонтӕ спортивон фӕзуат сарӕзтой Дзауы поселочы. Лӕппутӕ сты районы цӕрджытӕ. Дӕргъвӕтин мӕйты сты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы. Фӕлӕ цыбыр ӕмгъуыдон улӕфты рӕстӕджы хӕстонтӕ аскъуыддзаг кодтой сӕ районы фӕсивӕдӕн лӕвар саразын. Афтӕмӕй поселочы стадионы фӕзындысты уынгты тренажертӕ ӕмӕ бынӕттон фӕсивӕдӕн фадат фӕцис воркаутӕй архайынӕн. Хӕстонтӕ сӕхӕдӕг дӕр къаддӕр тренировкӕ нӕ кодтой ам ӕмӕ зыдтой спортӕй архайынӕн сын уавӕртӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ аскъуыддзаг кодтой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарь балхӕнын ӕмӕ сывӕрын. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операци куы райдыдта, уӕд сӕ уырдӕм акодтой мӕ зоны нӕй бирӕ фӕсивӕд. Фӕлӕ организатортӕ ихордӕм кӕддӕр тӕрсыдысты, иу солдарӕй, мӕ администрацийы хистӕрмӕ дӕр уыдысты, мӕнмӕ дӕр уыдысты, мӕ дон нӕм исохӕм хъуыды. Къӕбысты къуыти хави опта оми уыди, дам за юмор мошестам широнца сывӕрӕм, куыдца сывӕрӕм, Гоглойты Сӕрмӕт, Хъусыты Стъоси, Кофтаджы Хирынджыц, Олкӕй нароны мойджан, уымӕн ма Олкӕй не рхъуыды кӕнджын. Гӕнӕнтаджы фӕзындимӕ фӕсивӕд сӕхиуыл кусынчмӕ сын ноджыдӕр стыр бузныг. Физикон фӕлтӕрӕнтӕй ахуыртӕ сӕртӕг уӕлдӕфы сты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныны хуыздӕр амӕлттӕй иутӕ. Ныр хорз боныгъӕдты рӕстӕджы фӕсивӕд ӕрӕмбырд вӕййынц стадионы, банысан кодта Дзауы районы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты хайады хистӕр Джиоты Алик. Стамбул ма туйдта молы бундӕр ӕрбосӕв мӕнӕн мӕ куыст офтӕу, мӕ джигӕнӕн не мӕ джемокӕй ӕрбоййафой. Уӕлдайдӕр ройсун мӕ изӕр, мӕ ноджы ходун куы фӕзынди, уӕд фӕлдӕр одӕм. Ростовы сӕ болхаттой росӕггогӕй, кусӕггогӕй иууылдӕрӕй сӕхӕдӕг. Районы ведомствӕйы сӕргълӕууӕг ма бузныджы ныхӕстӕ загъта, сӕ районы хӕрзиуӕгӕн чи бакуыста, уыдонӕн. Загъта сӕ уӕлахизимӕ хӕдзармӕ ӕрыздӕхыны фӕндиӕгтӕ. Тӕсӕрӕн бон бирӕ мӕнӕ къӕбыс лӕппуйтӕн дӕр, уым чи бозо, уыдонӕн дӕр зын уавӕры сты дола хӕсты быдырмӕ, торласӕджы уӕлахизӕй сӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ сӕ бинонтӕм сӕргосӕй нӕниз намозтон мытынӕй чи сыздӕх, уый дзы хуыцау болагур кӕнӕд. Бирӕфункционалон тренажертӕ сты алыхуызон фӕлтӕрӕнтӕн. Ӕмбӕлон сты куыд фӕсивӕды хистӕр кары категорийӕн, афтӕ ӕнахъомтӕн дӕр. Джиоты Алик куыд загъта, афтӕмӕй Дзауы районӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хӕстонтӕн сӕ дарддӕры плӕнтты сты районы стадионы спортивон инвентарӕй кӕронмӕ сифтонг кӕнын. Кокойты Анжела, Куыдзиты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм ерысты руаджы ӕмахастытӕ кӕнынц фидардӕр, банысан ӕрцыд Хуыбылты Валерийы номыл парчы уагъдцӕуӕг акцийы хайадисджыты рдыгӕй. Нӕ республикӕйы ӕхсӕн адӕмон практикон ӕхсӕнӕй ерыстӕ уадзыны цытӕн уым ныссагътой кипарисы талатӕ. Акцийы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Хуыбылты Валерийы номыл парчы цытджын ӕгъдауӕй ныссагътой кипарисы талатӕ. Мадзал нысангонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадӕмон практикон ӕхстӕй ерыстӕ уадзыны цытӕн. Талатӕ ныссадзыны хайад райстой Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Джиоты Константин, фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Оттаты Андрей, афтӕ ма ерысты хайадисджытӕ ӕмӕ организатортӕ. Помогает почетным гостям не только морально, но Президент Гаглойты Аланы номӕй раныхас кодта Джиоты Константин. Уый бузныг загъта организатортӕн ӕмӕ хайадисджытӕн ахӕм хорз мадзал кӕй бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй. Ахӕм ерыстӕй нӕ ахастытӕ ноджыдӕр кӕнынц хъармдӕр ӕмӕ хуыздӕр. Благодарю вас за участие, благодарю организаторов международных соревнований за то, что они проявляют интерес к Южной Осетии, за то, что они приехали, организовали это хорошее мероприятие. Оно на самом деле сплачивает, по-настоящему объединяет наши народы, лишний раз показывает и доказывает дружбу между Россией и Южной Осетией, между нашими спортсменами. Уӕрӕсейы практикон ӕхсты федерацийы вице-президент Антон Назаров загъта, ацы ерыстӕ Хуссар Ирыстоны уагъд кӕй цӕуынц дыккаг хатт. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы ныридӕгӕн кусы спорты ацы хуызӕй секци, ис дзы тӕрхон чи кӕна, ахӕм сӕрмагонд корпус дӕр. Безусловно, мы из России поддерживаем наших братьев Южной Осетии, даем возможность и учиться, и участвовать в судействе этих мероприятий, которые проводим мы и здесь, и в России, и приглашаем как участников. Я думаю, что символизм сегодняшнего события, мы высаживаем деревья, кто-то сегодня мне сказал, что это кустарники, но я надеюсь, что это действительно деревья, они прорастут и станут гораздо выше, чем мы все тут вместе взятые, в том, что мы даем начало чему-то новому. 3 года назад, когда мы начинали работать над развитием практической стрельбы в Республике Южная Осетия, не все, возможно, отдавали себе отчет, что через 3 года мы проведем уже второе международное соревнование здесь, которое проводится на очень высоком уровне. Вы сегодня сами видели, вы смотрели, как выглядят эти упражнения, как происходит судейство. Это настоящее международное соревнование, проходящее не хуже, чем в любом другом иностранном государстве. Поверьте, я пострелял много где за пределами Российской Федерации. Мадзалы рӕстӕджы ма Антон Назаров ӕмӕ Санкт-Петербурджы практикон ӕхсты Цӕдисы сӕрдар Ӕлборты Алан кипарисы талатӕ сагъд кӕм ӕрцыдысты, уыцы бынаты бакодтой сӕрмагонд табличкӕ ӕхсӕнадӕмон ерысты символикӕимӕ, систой ма зӕрдылдарӕн къам дӕр. Оттаты Алена, Бететы Алим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фарӕстӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 35 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 21 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 градус. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 43 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 13 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.